Báiyain, añára yián hoói fari, Ruáingga kemfor mazé Ruáinggar hálotoré saibálla bóliyoré boóut selibriti ókkol Ruáingga kemfor mazé accíl, zeén néki Priyanka Chopra, Angelina Jolie, eilla eilla mochúr ektris foijjonto kintu Ruáinggaré saibálla bóliyoré kemfor mazé accíl. Akér tóile añára aziya bídiyo ibár mazé sai, eilla eilla mochúr manúic Ruáinggaré saibálla bóliyoré selibriti ókkol sózon accíl de ítarar hísthorigán añára bídiyo ibár mazé sai. Nombor 1. Báiyain, yaggúar nam óilde ki Maikeli Yuó. Ibá accíl de 17 januwari 2018 mazé yá. Ibá uggúa ódde UNDP-r embasitar. Íbar torfóttu accíl de yá. Ibá ze sulor mazé accíl, é sulor mazé diyán zagar mazé giíl. Ekkán óilde Malaysian Field Hospital, ar ekkán óilde Baluhálir mazé. Ibá accíl de sehétor torika loiyóre. Yaggúa accíl de biyaramolla bóliyoré ki ki tritment maincóttu dorhar, ki ki tritment maincé far, yían saibálla bóliyoré. Hon hon dabai maincóttu lager, hon hon dabai maincé far, yían saibálla bóliyoré. Nombor 2. Ibár nam óilde ki Maher Zen. Ibá accíl de 6 Marc 2018 mazé yá. Báiyain, ibá uggúa kintu mochúr gana goóiya Turkícor. Ibá Turkícor zeggúa NGO asé, Turkish Red Crescent, ibár fáñtiyoré accíl de yá Ruáinggaré só saman ókkol, hána fina ókkol dibollá bóliyoré. Nombor 3. Ibár nam óilde ki Cate Blanchett. Ibá accíl de 28 Marc 2018 mazé yá. Yaggúa UNHCR-or uggúa mochúr embasitar. Yaggúa onor foréri, horé horé lenslaitor, horé horé faní uçíbo, hon hon zagar mazé Ruáingga táile bála óibo, táile luksán óibo, yían saibálla bóliyoré accíl de. É sombónde hálot saibálla bóliyoré accíl de. Hon hon mousumor zoriya Ruáinggar kemfor mazé luksán óibo de yíanoré saibálla. Nombor 4. Priyanka Chopra. Ibáre kintu onorá becbák maincé sinó. Ibá accíl de 21 Me 2018 mazé. Yaggúa 3 din foijjonto accíl. Yáni 21 Mettú 24 Me dára accíl. Priyanka Chopra yaggúa accíl de yó de UNICEF-or embasitar boniyoré. Yággua kemfot oónor fore gura fuain ókkol, maiyafuain ókkol loiyóre dol óiye. Dol oónor fore yágguaye Ruáingga kemfor mazé elómor torkire baráibolla bóliyoré, elómor sombónde hotá hoibólla bóliyoré, Ruáingga maincóttu nutrition hoilla dorhar de yían saibólla bóliyoré, elómor hókkor uore ham goríbolla bóliyoré riport loiyé. Nombor 5. Angelina Jolie. Ibá óilde Hollywoodor uggúa bicí mochúr ektrisa. Ibá accíl de 4 Februari 2019-or mazé. Ibá ude 2 din accíl de yá. Yáni 4 Februarittú 5 Februari dára accíl de. Angelina Jolie yó de UNHCR-or torfóttu accíl de. Yággua Kutufalong kemp, oinno oinno kempor mazé visit goijjíl. Yággua oónor fore, yággua yó de seheti modot adde elómor torkir zoriya accíl de. Dec duniyaire Ruáinggattú hon dóranor dabai dorhar de, tritment dorhar de, elóm dorhar de, yían saibólla bóliyoré, yíanor rikuest dec duniyaire zanaibólla bóliyoré accíl de. Nombor 6. Hen Sabiri, yaggúa 14 Novembor 2019-ot accíl de. Ibá yó de uggúa mochúr ektris. Yaggúa yó de WFP-r torfóttu embasitar boniyoré accíl de. Yaggúa oónor fore ze hodin góror mazé maiyafuain murubbi ókkol asé, zeén néki kissú kissú femili eré kemfor mazé asé de, ze góror mazé morotfuain nái, zamai nái, é gór íinor mazé kintu maiyafuain murubbi. Eddoilla mikká hoitó sailé kintu rari. Éilla femili íin loiyóre dol óiye. Toi éilla femili íinottú mocuwara goríyoré yián saiyé dé, kemfor mazé ki ki hána dorhar de yián. Báiyain, añára sóuwa ze hodún selebriti sailam, tóile íin hár ezzon NGOr andháre aiccé dé yá. Mogor añára becbák maincé yián hoói nofarí ze hodún dec duniyair mazé ektis, ekthár kualar, ére becbák manúic kintu NGOr ham goré, yátoba NGOre modot goré ítara. Étolla bóliyoré hár ekkán zagar mazé zeré zeré bodda kemp asé, kemp toiyar ó, ére ekthár ektis ókkol zai fare dé. Ar din tóile añára areggúa bídiyor mazé yián saiyúm dé, Bollywoodor mazé hoó ekthár eilla asé, zen tará NGOr lebel loiyóre ham goré, insaniyotor modot loiyóre bíriyóre ham goré, insaniyotolla bóliyoré. Duniyair mazé uggúa bosón asé, ekkán mesal asé dé kién hoilé, tuñí zodi insaniyot loiyóre ham goródde óile, insaniyotoré basaibólla bóliyoré, ítararé modot goríbolla ham goródde óile, é rasta yíanor mazé hala, dóla, sáda honó kalar forók nái. Ze thaipor manúic óibou goi, zeilla manúic óibou goi, manúic íbaye insániyotolla ham gorí faribóu. Yá yó ek thaár ekthís ókkol zen tará insániyotolla ham goré, ítara hár ekkán decór mazé kintúk za. Rifuzi ókkolóttu ki ki dorhar de yían, rifuzi ókkolé hoilla zindigi haçer de yían saibólla bóliyoré za de yá. Tói tarfor oinno oinno decór ze hodún maincé bódda bódda zagar mazé hotá yían sáfalai gorí de de yá, ki ki lagibóu de yían. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu kintúk ei bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.